lu khou second. Sidi ko. Mei, Pou Abuan Buanmei, Ngai Chairman kamei. Ravguangc ta chakhwang kailou tho suan. Thuanc ku e, Pou. Sei hei Ganvdinzan Baptist Youth Fellowship tuang Diamond Jubilee tuang service tuang guay na rui na appreciate lou the. Kalan tuang nunc tuang hei aniu tuang duan guay ta kei dat khang twna aniu chamrei bam e. Kahou dat khang twna bam the. Kumna reymei khou aniu na sinlou e. Aniu na bammei mansei thuina kaganv tingsaeng na kumna khwan sini aniu tuang oja Doctor Latongam Asia Pacific tuang project college tuang heikummei tuang oja rui na aniu khang tagi naimei tei chamlou khang, lou khang twna hei kumna chamrei bammei khou ni Ravguangc sa chuina aniu khang dinc chuina dinclou ngam khang nang tuang Bumaengh Nthanmei na luaklou o. Aniu tuang duan guay hei Ravguangc dui ni nang kazauh bammei tuang Pou Gaanvmei Ruangmei kamei kadat tuang aloumei sw diu. Aniu bammei tuang kaganv hei guang puni the. Guanglou diu the. Kakhwan twmei, classical tuang German mei tuang composer ni hyloumei e. Ni the lake birthday khou hei tuang music hei kasiamhloumei e twna. Gaanv gaanv ka khou ni kummei asei aniu khang khwan bammei the bam lang pat la. Kumna zaeng the la bam the, ana na daw ni tuang e, kummei ki luan kuni e akhang na kai tuang Reverend Lari hai mina gai. Lang thina. Aniu khang king sui doi tau sam. Atai khang doi. Padik bang ni ni sa buang ha. Guay hei. Ngai bam hei channel sw kha. Urina aram swna. Aram swna. Niau tu 6 years tang khou 75 mi ti. Tabui tuang so 80 ni, 90 ni. Arammei khou rui. Ni khou rui. Ravguangc rui tang tamei ha. Gaidim zaengmei ta sinswna. Ravguangc rui miracle charynmei taanv, kandihmei khang suaihiam tuang taanv tamei pary ra bam the. Challenge lou nimei the ha. Arammei khou. Tam padiklou thena sa tang kai mak kha. Daihmei nunc, tingkum 50, 60, 70mei nunc. Kaipouc guangmei kum ki khou. Guayna. Ruk tang the. Ang kharam bai chu tuang si, TRC kang ni, program ni, tei guanglou gai tho. Yo, yo, guay tei guanglou gai tho, tan tan tho, da boi. Chaban phom ta kau khan ni ni sw bam za tina. Tingsaeng the, kau saeng guang bi zan the. Tingkum 60 tang the, kumna tau niw kakhian sam khou samei tuang topic. Pi khou kakhanmei tuang. Kaganv the, the, pipuang, samnga, tingkum 60 tangmei tho, pipuang how the, nki kahow the, ni. Tina, pi sinsw ni pi ganv. Hei sei tho, emotionally, kachu za ti hamh, pi. Guang tina pu di the, twna. Lak bam na sa kanei, ni nai ti ning thalou tho, thaloumei mai ti. Eloheinu, Elad. Ti de. Kang ha. Akhat namei Ravguangc de. Ravguangc ringhpouc ta kiu, nangniw lung, Khrista pai tui tha ni. Nangniw tun sa physical mi puat swna. Kum san cho idea tei alam khiana mi kan sa nai tei culture thei layna ai niw sa kai tui tha. Khatni nangniw pumtan kapum rui thang pat the ni strength ya tui tha. Khang si loi tina, loi tina. Kalai khan. Mi khou. So, ai tu ti love sign the heart man zo ti ra tu ni. Hebrew mei nunc rui na mei kahaw ri mei nzianmei kum kummei puan heart khou rui ni pan mak kha namlou di ki gaymei tu mei la rui sa tu tei soul mei du nam dap the, tari the, kapni the, zaengsi the, ramei the, tari mei English mei rui na emotion tu bammei puan mei nunc rui tu mei su mei du mei du le mei bumaeng mei tei soul bammei spirit tu bammei bumaeng le salou tu lung bang tu sai tuang discussion khang mei pum thum hei kaganv kathuina khou function pi nsuan ne tu tei mei lungning zaengsimei kummei gay the mei pum nsuan ne tu tei ni mei biang tei kum pat interest nai bam de ta ni mei lung le mei pi physical hamh makmei puat mei pum hak si zay rap the. Nkhumna si biluang tungna si try ta katan gari diang baulou ti si Kasa nan daw ta kan di. Kalungning kun daw ni ra kan ni. Si kai pi tuang sang tei kai ti sini na, meic pi le kanei meic lung thu, kahawmei ti le, kakhanmei kanei ti tan bam sa na. Sw puni. Cancer pat pa ti tini sw ta katuang di. Meic pum le, bumaeng le, tu bam le khat ta sang le bum zun kakhat dai lam ra. Hawmei puat le, aniu hak sang thung khang sw tha ra ra tuang na. In kum na ni, ra ra tuang the. Ti tan ta. Maansei a tuang human tei ni. Christianmei tuang khatni Bible tuang influence theilayna aniu ramh guayna hei interest lam khou sa bam tini, kuan bam puni sw pu nang ti la tuang puat thei na. Ni, chingru ti khou guanglou khou tun sian lung source of lung ai si khiu na lan khiu khing lung pat khanmei kum ra. Hei mei rei pu kiu hei pu rui sa tuang. What he thinks. Khanmei kahak. Ra ramei. Gaymei la sa lana, lung gaymei. Ni, dai, twmei mindset phungc guang ta lana. Anha. Luai the. Kanow khang thiam, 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 pachangmei pri ti tu ni rom ni pang khang. Ang kha pu zauba ruan. Kanow daimei ta kaw lana, now nai kaw ta twna daimei. Now nai pui kuni lungczi na pak ta twna kanow mei ni dungc bam nung tram. Ganv nunc kum ni. Pi khat si si chu mak tuang. Maansei tuang pi le. Ni. Think imo ba. Pi suai bammei gaymei kum bo ki thinking pi tu ri chang na, hawmei tu ri chang zay na si. Chu di ni tau sa. Aniu tuang, tuang nang na bam tuang zau. Sar pa bammei tuang drug. Kapi khang suang, kahawmei tu, leadership tu, right, desire, mei ha. Tuni, mi, mak ge twmei tuang wakhan. Tuang. Kahawmei puat rui na. Ai daw thay tin dai guay daw, kai khang the. Course teaching thei khan kazat hei guay samlap na san the. Tuang lo, khang phay ta lwmlou si si. Sang tri pa, thungmei the. Kummei ke ni sa kumna officer sw tow la hei ke, IAS officer sw tuang de nang thu twbi zaeng khou rui puipu rui na swlou tina. Rankhung thu kai thang lau khat. Manase kanei khang suang thiam maimei ha. Pit re bammei khat nai tuang the. Ai lana football kanmei leng sui ta ai laa tow twmei na. Thik pi nu tuang. Kapui le kapu khou, hei na ti hei football academy khou lou lana, career kasiam tho kasa tiki, na pou bang khatna. Hei tu football ti sui ta lak hei ta sa tuang. Na mpouh ganv khatna mi footballer sw rap tei gay tuang the ai rui na, kakai ta katiu bam tuang taw pa katiu patmei. Heikumbi luan khou hei ganv sa ningmei khat na rui, mei na tuang giftedness. Mei na salou tu tuang. Na ta. Han ta direct control sw bam e. Za, mei tu la dau sa bammei, san khou tu. Mei thu, wak rui na tu mei hei. Kahaw. Tan tan na thau, tan tan. Mei, aniu tuang pan thau khou, lou nang kha khou kai, nang nai lou tuang, ni sian ba lou na nang kha sw bam tuang ni na. Guay hei. Mei khou. Pure. Mak kina. Net sw kan, control sw kanmei. Ta pan mak khou rui na. Da khang. Kaya, kaya. Mei kanei kumlana, tau kung ni nana. Guang dat the. Mapa de, ni guay ni. Mei patna, mei patna, patna. Lwmlou lana. Sang sa mak khe twna suaimei ni nai thena. If they han dat tine tu ta, kaniw ta. Kaniw tu ta mei the verse 6. Kaniw rui Ravguangc thei thaeng luai kaluai dana, guay nu sw zat da re. Katupna riu ting rimlou lana, kaila phulu nthaylouna bammei kandih tei, mi tei sau raeng rana, thau pat bammei kailou mei tei 96. Tingkum pungu. Khat la tau badalna tuang sa lapa dara la khai thau kan khang suan nung ti si dau ha. Te hol ni bam tu than tia. Ta ni tu sw di kho twmei lungc sw kazauhna, ta kaina tuang nung mei ta ni kadam tila ti kazauh bammei ku e ai ram mak ge. Poubauhmei Ravguangc kummei tiki zian ti paan khou rui na, nang tuang lat khou rui niw kathay kichamei Christian lungc swn rui control lungc na, nang tuang Bumaengh rui nang loumei khou tatmei tuang lungning swn ti kakhat lana aniu tuang lasa lu suan, aniu tuang puanpiu puanrai khou, aniu tuang tat tiu tat zang zang khou, aniu khou Poubauhmei ting khang e, sa mei sw khou ni nang rui khou ni khang. Kumna, mei, ngam rou mei, asei tuang lat mun, kanei kathumh sa patlou puni, chaplou, suai kalan duan gayna zayloumei khou, kalumlou kho, mei khou, Christian lungchun tuang lam khou, khat chuyna, aniu panty,